baju itam, pasa sabanta ko, baokan Bang Nen, parantau Batam di Ujuang Pantun, tolih nan itam ko ka mangek. Iko lah nan gadang, ketek tu nan gadang. Jadi, sapanjang lagu Angek-angek Dingin, ko permintaan dari Bang Nen, parantau dari Batam, bakandak nan baju itam, turun dakek duduak kek Bang Nen, ado sawerannyo baitu tu. Nan baju itam tu ndak? Ada baju kotak-kotak caknyo. Bela, bela, bela. Turun lah, tarik, turun, tarik. Tarik, tarik. Kalau ada baju itam. Dek Bang Nen, cubolah danga, mancari pulo calon malangko. Dari Batam, oi pulang muda, oi nan ka kota, 5.000 juo. Onde lah olah olai, mari kito badendang. Onde lah olah olai, mari kito bagoyang. Onde lah olah olai, onde olah olai, dari Batam lai pulang. Hei, suruah Pak Ero hari ni. Oi, dek Bang Nen, lai tadanga. Oi, dapek di manyo kini. Jan mailang-ilang, katonyo uda. Mamintak balanjo malam ini. Onde lah olah olai, mari kito badendang. Onde lah olah olai, mari kito bagoyang. Onde lah olah olai, onde olah olai, badendang kito. Oh, pasal ka Bang Tiar, mundurlah. Oh, Bang Tiar, Bang Nen ka duduak. Desa terindah, di mana desa terindah di dunia kami main. Negeri terindah. Iyo, dari Damen, pasal pulo ka Aciak. Aciak nan mamintak Aciak, atau ka Batam pai nyo Ciak. Iyo ndak disangko rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi. Aciak lai bausaho, tapi Bang Nen nan barasaki. Panjang baliak dulu, Angek-angek Dingin. Ai dek Abang Nen lah dapek pasangan, ai dari Solok dari Kota Toyo. Kok rancak bana dah ka di pangantan, dapek lah arek dawek dek Abang. Baliau Pak Jorong, nan baju putiah dikandakkan turun ka muko. Aku kandak Pak Jorong. Kalau ikan iko jadi Ibu Jorong lain. Kini Pak Jorong bakandak pulo, ka baju putiah nan dimintanyo. Dek Pak Jorong lai tibo, bagurau awak sayang samalam ko. Angek-angek dingin, badan den ko angek dingin, angek-angek dingin, mancaliak Pak Jorong angek dingin. Angek-angek dingin, angek-angek dingin, nampak Pak Jorong angek dingin. Dek baju itam turun ka bawah, dek dakiar bapulo warnanyo. Mancaliak kanduang dek kalua kaca. Dari kami, pamanjang sudah mulai dulu, lagu ka angek-angek dingin, bapasan pulo ka ciak, kalau kayo ciak, basi capek, basi gageh lah ciak. Iko tibo sibo dari Batam, disapu api kasadonyo, ndak ado pamagian ciak lai. Oh. Kato jawek, Pak Jorong nan bakandak, atau datiar nan batembak. Kandak Pak Jorong, nan baju putiah, boleh ka jadi Ibu Jorong lai. Dari Kapundan Tuo. Dari Aciak, tambah pulo di Papanjang, bapasan ka Ayu. Ayu, kalau dari Aciak, sawer untuak Ayu, iyo ndak ado lai doh Yu. Cuma kok buliah, Aciak mamintak, mamintak dari muluik sampai ka hati, kembalikanlah kasih sayang kita seperti yang dulu. Dari Aciak. Bia kami nak balagu, oi dek Aciak tolong simak malam ko. Sadang sangkek gadih lai tak lalu, apo lagi kini sadang. Pertama lagi nih, kawan. Oh. Tambah pulo di Papanjang, aku batanyo ka nan baju itam, kalau sakironyo baju itam ko bajoget jo Aciak, bara kami tabayia. Nah, tolong jawek baju itam. Jawek, eh. Solah sinan, nak? Solah sinan, nak? Dari Kapundan Tuo. Dari Aciak, tambah pulo di Papanjang baliak. Kalau baraso ndak ka mungkin doh Yu. Kalau ndak dapek lantaknyo lantiaknyo, ndak dapek kakaknyo adiaknyo bagailah. Asal di sinan juo dari Aciak. Adiak Ami ado. Ado adiak. Lamak baranak jalan lagi. Itu bungsu. Oi nan badendang, awak badendang. Oi nan badendang, diam sajo. Asa jo Aciak, ado nan bagoyang. Kok ndak nan biru dan nan merah jadi tu. Hei, ya dari Pak Jorong, barubahlah paratian. Pak Jorong jadi jo. Kalau ndak namuah nan baju putiah turun, bakandak pulo Pak Jorong. Nan baju kotak-kotak ko bagai malah. Sabab kandak ari baitu, di Pak Jorong, nan semok-semok ko dikatuju ado. Batanyo den ka Bang Amir samalam ko, di ma nampak jorong tu. Nan sabalah Bang Nen, lah ado basadiokan tampek duduak, ni dakek Pak Jorong tu. Ya. Turun, Dedek. Turun, Bang. Turunlah, Bang. Oi, akak ka bawah. Sabalah Bang Nen bana Pak Jorong ko duduaknyo. Rancak nan iko Pak Jorong untuak palukak. Urang nan ilang lah lamo pulo. Mungkin olah-olai, ai Pak Jorong mangujang. Mungkin olah-olai, nanti baa nyo nan ilang. Mungkin olah-olai, onde olah. Kalau ka bajoget, kato bajawek, nan baju itam ko lah bajoget jo Pak Jorong. Kalau baju balang lah tuo bana, itu pasal. Ya, samantaro samo dakek Pak Jorong, Ibu Jorong ka turun dulu, ditinggakan ka lagu tadi ko. Angek-angek dingin, nama dingin dan dingin lah, nan dapek angek, alhamdulillah. Diputar lekok bulan maliang. Ka lagu barikuik, kandak dari Bang Nen dari Batam, lagu Bakandakan, lagu 32 kandak dari Bang Nen. Hah? 32 kandak Bang Nen. Ampek kali lapan kan 32 tu. Kandak Bang Nen kito naiakkan lagu Bakandakan ampek kali lapan. Salam salamat bagurau kapado dunsanak nan basamo. Ya, salamat untuak Ibu Jorong. Iyo, agak labiah Bu Jorong. Nah. Hei, maduak kian sek. Ikonyo. Oh, dari masyarakat, bubuak pada umumnyo, pada masyarakat, dengarkanlah, dengarkanlah. Ikolah Ibu Jorong kito nan baru. Bagus dah tuo. Jorong sama kadang, eh. Dak tunggu di kursi ni. Weh, tu nan ciek pandai jadi si Mary ya. Ni Mary. Ko dari mando Pak Jorong, papasan ka Pak Jorong. Kalau batua iko Pak Jorong, kami rila ko Pak Jorong. Asa baganti amak si Bunga. Hop. Oh, Pak Jorong, biarlah Pak Jorong. Kalau batua itu, biarlah daripado mandapek, bia kahilangan Pak Jorong. Ako pasan untuak Pak Jorong. Kandak Pak Jorong alah dibari, tolong diagiah aleh tapaknyo, tolong diagiah aleh tapaknyo. Mungkin nyo takuik Pak Jorong jo Uni Mary, oi tukang dendang pulo tu calonnyo, tukang dendang pulo, oi tu calonnyo. Oi Apak Jorong, alah bakato, baitu kato, oi samalam ko, baitu kato, oi samalam ko. Udah nan kareh, oi kareh kareh, oi kato aia, oi lunak sajo, oi kato aia, oi lunak sajo. Bialah kami, oi nak badendang, oi nan badendang, taruihkan juo, oi nan badendang, taruihkan juo. Kalau lah hati, kalau nyo sayang, bialah urang, oi barang juo, bialah urang, oi barang juo. Oh, silakan. Rancak dakek Bang Amir duduak lai. Ado bali pulsa. Kalau dakek Pak Jorong, abalah iseh nan ka dapek.